Асӑрхаттарнине нимӗн те ҫитмест. Ку е вӑл инкеке хатӗр пулмалли пирки ҫӗршыври гражданла хӳтӗлевпе синкерлӗ лару-тӑру министрӗ Евгений Зиничев регион ертӳҫисемпе пӗрле видеоканашлу ирттерчӗ. Инкек тени куҫа курӑнса килмест. Пушарта, шывра путса тата ытти синкерлӗ лару-тӑрура сахал мар ҫын вилет. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче ҫиллӗ ҫумӑра пула ҫӗршыври 9 регионти ял тӑрӑхӗ шар курнӑ. Хуҫалӑхсем, кӗперсем, чукун ҫулсем арканнӑ. Телее, ҫынсем инкеке лекмен. Якутипе Красноярск тӑрӑхӗнче пушар тухнӑ. Вут-ҫулӑма сӳнтерме сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пек чухне профилактика ӗҫӗсем уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Асӑрхаттарни усал тӑвассинчен те пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе регионта ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каларӗ. Нумаях пулмасть 112 тытӑм ӗҫлесе кайрӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама хыснаран 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Преступленисен шутне чакарас тесе «Хӑрушсӑр хула» программа хута янӑ. Унпа килӗшӳллӗн кил-ҫуртсем ҫине видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсем кил картишӗнче пулса иртекен инкексенче айӑплисене ҫывӑх вӑхӑтра тупма пулӑшаҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта калӑпӑр ҫӗр-ҫӗр камера ӗҫлет. Ӳкерчӗксемпе йӗрке хуралҫисем ҫав самантрах паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.